16 April morning te hua ekta unfortunate incident, kuntu Mon district te thaka Aboi subdivision laga CHC Nyamsan koi kene kuntu ekta class 1 te pori thaka chokri aru doctor laga treatment koribole ja time te doctor present nathaki kene unfortunate ekta death log pa kuntu ekta incident hoi jaise. Itu laga piche kori kene aji Hornbill TV etia Nyamsan laga ghor te pohunchise aru very unfortunate, ami khan logote bi space nai. Family khan logote moikhan pohunchi kene hudibole, takhan ke mentally disturb koribole bi atmosphere nai. Hoile bi Nagaland te Aboi subdivision te eneka incident ekta hoi jabo koi kene kunu bi age te prepare thaka nai. Ki hoisile itu din te, kineka kori kena doctor CHC te present nathaka nimite itu unfortunate death log pa nisina kuntu mentally ekta public laga atmosphere ekta create hoise, kote sob manu etia condemn kori ase doctors khan laga irregularity nohole doctors khan laga presence upor te. To tai laga baba logote moikhan pohunchi kene etia try koribo ekta duita kotha. Itu tu kotha hudi kene disturb kora time tu nohoi, hoile bi as a social responsibility aji Hornbill TV pohunchise, family khan logote condolence di ase aru takhan la mon la bhabna tu apni khan ke janabole try kori ase. To apni khan ke etia moi khan eneka hudi kene mon dukh dibole bi mon tu nai, hoile bi itu din te Yamchan logote kineka hoi thakise, kuntu ground te jai kene apni khan doctor khan ke log napa piche te kineka ghuraise aru next din te kineka hadsa hoise, ekbar etu apni details explain kori dibo paribo? Acha, enika ase. Yamsan tu hoile bimar simar hoi kena tu thaka nai. Hoile bi school ki ki bi jai kena wapas ghora bi bhal pa thaka tu rati te bi bhal pa humaise. Huma tu achanak te 12 baji ena pa shuru kurina vomit kurise. Kura pa olop tai ke hala kura nishina thakise, moi bi din te school te ki ki khai kena olop mon te kiba thaka pa vomit kurise naki koi kena. Hoile bi najani na olop hala kuri dise bacha ke bi. Ena hoina vomit etu kura piche te khun olop olop mix ahise. Aha para tu, ai, etia bi ki hoise na koi kena, yate tu ghor te buhile tu nohobo koi kena moi hospital te jabo koi kena jaise. 2 baji eneka te jaise. Ja tu hoile doctor tu pa nai. Napai kena nurse khan paise, takhan pa koise, kina kina hoise. Enia vomit somit kuri thaki kena khun sun bi olop enia mix kurina kuri thaka pa aru aise koise. Thakibi, doctor logot ekbar kotha kuribo, ena koise. Thik ase, koi kena lukhi thakise, olop deri piche te nurse ahi kena biji ekta marise tai ke. Etu tu vomit laga ase, enia koise. Koa piche te tai dawai bi ekta dise, to kiba gudi laga bhangai kena khelabi koina. Aru ekta tu hoile pet laga ase koina dise. Etu bi khelaise, pungji kena khelabo. To khelai kena, hospital ena khotom kurina wapas ghor ase. Ete ghor te, ghor tu hoile 3 baji ena ghor pungjise. Pungja tu hoile tai laga bhuini ekta ase, chotu wala. Tai bi naghumai thaka hua tu, tai ke bi sa hisab te koi kena, koi kena tu morning hoi jaise. Ena, ena 6, 7 ena tai ke tu matha satha ko pura gorom hoina aru shuru hoi jaise. Hoa time te tu moikhan tu ki hoise na koi kena thakise. Thaka time te tai tu, moi tu bukha uthi ase naki koi kena. Hospital te jaile hobo aru koi kena aru wapas duibar morning te aru jaise. Ja tu doctor pa bi nohoi, ena hoina ahibo naki, ahibo naki koina lukhi, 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 lukhi nai, bacha laga life tu enekai jai jaise. To tai ke age te ekta bi bemar laga symptoms tu thaka nai? Aha, thaka nai. Enika tu thaka nai. Sab safa safi te thakise tai. Doctor khan medicine nohoile bi biji mara tu phone call porai kotha koi kena enika kuribole dise. Enika nurse pra tu ena koise, phone kuribo de doctor logot. Ena koi kena etu biji te tu olop deri biji te tai biji ekta mari kena pathai dise. Etu tai laga blood nohoile bi tai laga eku test kurisile ne kura nai age te biji aru dawai dia age te? Etu tu kura nai, hoile bi ekta ene hat te ekta clip nishina tu mari thakise. Mara piche te tai etu hat anguri te mari thaki kena tai doctor logot kotha kuribo de phone para koina, "Acha, thik ase," lukhi thakise. Olop deri piche te eta koa nishina he ekta biji enika mari kena, "Hobo, etu aro eku nohoi, khorabo paribo," koa para aro khoraise. Doctor phone kora piche te tai laga gao pora khun chun loi kena eku blood sample khan collect kora nai? Aha, kura nai. To aji moi khan janibole aru ekta mon thaka tu, hoi, etu Yamchang ke tu kun bi moi khan physically ani dibo napare, apni khan ke condolence dibole bisari ase. Aru itia apuni bi kinika kuri kena life tu pali thakise, khandan te kun kun ase, aru kinika apuni itia etu ghatna ke, hoi, tai ke tu moi khan kun bi ani dibo napare, hoile bi future te apuni kinika mon te ekta bhabana ase? Ene ase, baba ma tu busti thake. To moi tu yate ene kam kuri kena enika takhan ke bi ene pali thake, hajira kuri kena pali thake. Ena hoina tai moikhan hajira kura la bi enika kuri kena tai school pathabo, tate ghor te bi sabo, enika thaka ase thaka toh. Hoile bi achanak te enika olai jabo, moikhan ke bishi mon bikhaise. Aro etu morning te bi ekta kotha toh etu ase. Moikhan toh hope thakise, hospital ekta ke toh doctor toh pabo niki koi kena. Hoile bi tai pai doctor thakile bachai dibo la bi nohoi etu toh. Hoile bi tai thakile toh aman ene mon khushi hobole thaka, mon khushi pabole thaka. Hoile bi napa nimite moi bi olop mon khushi pa nai. Ena hoikena eta toh tai laga life toh ki hoise hoise jaise. Ki koi dibo, moi bi upai nai. Moikhan bi bishi mon dukh pura enekai thakibole ekta hoi jaise. Aro moi speechless ase, hoi, moikhan bi as a reporter sob jaga te ground te reporting kuribole bisare, but eneka situation tu moikhan ketia bi dikhabole mentally prepare nathake. Aro moi ekta visuals apni khan ke dikhai ase, kuntu ekta innocent Hornbill TV laga screen te dikhi ase, tai laga ama. Itia bi tai kotha tu kobole napara laga situation ase. Itu ghor te ki condition hoi kena ase, ekbar kun doctor present thaka nai, nohole bi kun doctor, tinta doctor CHC norms hisab te, CHC standard hisab te charta doctor thakibole laga jaga te ekta bi nathaki kena, at least tai khan laga bacha tu itu din te treatment paise koile nohole kiba serious symptom thaki kena alag jaga te refer kuri dibole laga eneka ekta kotha thakise koile bi mon te ekta shanti thakise. Aru moi ekta picture aji ground te itu ahi kena, itu karne moi apni khan ke kobole mon ase, itu ghor television screen te apni khan dikhi ase, kunuba royal family laga ghor ase na, lavish life thaka town te building te ase na, itu ekbar ground pura apni khan itu picture sai lobi. Mon district Aboi subdivision, one of the oldest subdivision ase. Aru taila baba tu below poverty limit laga ekta khali chutu mutu hajira kuri kena survive kuri thaka manu. Bosti te baba ama ke bi sabole ulai, hajira ki pabo, itu kuri kena taila family pali thakise, tai ke bi school te pathai thakise. Aru tai khan hospital tu rati 2 baji pahuncha piche te last hope thakise ki hospital te doctor thaki kena kiba ekta treatment hobo niki. Hoile bi unfortunately moi khan laga Nagaland te dangor dangor building thake, dangor dangor hospital banai, infrastructure thake, but when it comes to treatment, when it comes to atmosphere, everything is equal to zero. Ki laga atmosphere ase koile, bahar pora bhal dikhibo, bhitor te tu zero. Itu doctor tinta kun charta CHC norms hisab te thakibo lage. Aru according to CHO information hisab te, tinta doctor tate thaka bhi, ekta bhi thaka nai. Central pora CHC norms ki ase, state government laga CHC norm ki ase, apni khan sob manu, beshibhag manu jani kene thakibole pare. CHC khuli dise, PHC khuli dise, but itu bhitor te faculty bi hobi, labs bi hobi, itu tu kun monitor kuri ase? Aji tai khan ke moikhan ani dibo napare. Aru itu family pora belong kora ekta family, Dimapur Kohima phat loi jabole napara laga ekta family ase. To aji tai laga life tu jai ja pichete, kun pora tai laga life future laga responsibility lobo? Ekta bacha jonom dia pichete bina treatment te mora, aru ki bimar ase, eku bi symptoms thaka nai, physically fit thakise. Aru ekta shocking kotha moi aji Hornbill TV la ground pora moi apni khan ke janabole mon ase, Nagaland te thaka, Kohima te thaka higher officials khan, joint director khan, Mon district te thaka CMO khan aru DC khan, higher profile officers khan ke moi koi ase, apni khan laga monitoring aru observation system tu weak thaka nimite aji etu hadsa hobole ekta rasta ulaise moikhan kobole pare. Doctor on phone call, ami koa kotha nohoi, tai la baba pora etia koi ase, on phone call nurse ke koi kena pet laga ase, eneka koi kena without any blood examine tai ke beji marise aru dawai khilaise. After that, sometimes morning phale tai aru vomiting korise, serious hoise. To as a doctor laga guidelines hisab te ekta patients ke eku physically examine nokori kene tate dawai mara nohole bi beji mara tu kuntu angle pora medical history te fit ase nohole authentic ase, itu answer tu doctor aru higher authority concern dibole lagibo. It's not a joke. Ekta bacha ke nijor ama baba pora loi jai kena morai dia laga kotha tu jodi apni khan easy hisab te loise, itu tu future te bi eneka bishi bacha mora laga news moikhan koribo lagibo. Family sabi, royal family nohoi, one and only hope asile CHC. But jitia CHC te jai kene two times doctor pa nai. Aru ekta ekdom afsos laga kotha, aji laga date te medical science iman development hua time te keneka ekta doctor pora khali nurse ke tai laga hat dhori kene tai laga heartbeat hole bi nohole bi dusra eku blood examine nokori kena injection post korise. Maybe etu injection tai laga bimar logote mila nai niki, kiba ulta reaction hoi kene morise niki? To etu laga responsibility ki kun lobo? Nagaland te thaka CMO khan bi itu din te itu doctor absence thaka to officially nohole non officially najane koi kene CSO khan ke janaise. To lapse tu kot pora hoise? Aru lapse tu monitor kun koribo? Ekta doctor absence nathaka karne bacha morise, itia itu kahani tu enekai thakise kole Nagaland te aru bishi bacha moribo. To Joint Director Hornbill TV laga itu news sai ase kole, as soon as possible ekta inquiry set up hobo lage, kote ekta doctor absence ki karne thakise, officially etu approval thakise ne thaka nai. Aru CSO pora show cause dia time te ekta dangor kotha ulaise, tai tu Aboi pora jai kene Tuli CHC te tai laga treatment kori thaka laga ekta kagoj submit korise. Aru etu kagoj te tai laga treatment tu Aboi te nohoi kene CHC ase. Pora likha manu khan, Nagaland te intellectual thaka manu khan, CHC norms hisab te ekta hospital te ki ki facilities thake, apni khan bi jani thakibo. Ajikali mobile te 1 second te sob information collect koribo pare. But itu din te Aboi CHC te kuntu eneka features thaka nai aru Tuli CHC te kuntu eneka high profile features thakise, kote ekta doctor jai kene tate treatment korise. Itu documents etia keneka dise, nohole itu documents keneka moikhan submit kori kena Hornbill TV la screen te apni khan ke dekhaise, itu upor te ekta inquiry hobo lage. Aru jodi apni khan really concern ase higher authority khan, itu offense ase ne nai, nohole bi itu negligence ase ne nai, jitu karne aji eneka ekta situation Aboi te create hoise. Bacha ke kun bi ghurai dibo naparibo, hole bi itu bacha laga future tu ami khan thaki thaki kene kill kori dia nisna ekta atmosphere ase. Ekta ama jonom kori kena, bacha baba jonom kori kena kiman hope loi kene thake. Aru ami khan jana hisab tai ekta brilliant student bi thakise, obedient student bi thakise. To aji itu tai la bacha mora laga responsibility Govt of Nagaland lobo ne nolobo? Itu ekta dangor question ase. Mon district te, Eastern Nagaland te kiman politician ase, kiman ministers, MLA ase, kiman higher authority ase. But Actually central government pora aha funds bi hobi, central government pora aha scheme khan bi hobi, state government aru eneka sub division level te implement hoise ne hua nai, itu upor te bi kun monitor koribo aru itu upor te bi strict action kun lobo? Besibhag case eneka thake, ekdin duidin hala hobo, pisote nowhere hoi jabo. Aji laga date tu digital era ase, intellectual manu khan bishi hoise, pora likha youngster khan ahise, itiai voice raise nokorise kole ketia koribo? Itu bi ekta concern ase. We are really appreciate kuntu CSO Aboi pora itia take up kori ase. Ami khan unfortunately yate hua laga kahani tu upor te kuntu apuni khan ke details explain korise. Ami khan itu atmosphere mentally thaka nai, yate ahi kini eneka news koribole mokhan bi ketia bi mentally prepare nohoi. But jitu jagate aji mokhan pahunchise, it's a very serious issue. If doctor jodi ekta offense korise aru negligence karne morise, itu inquiry higher committee set up kori kene, aru moi bar bar request koribo Govt of Nagaland laga higher authority ke, inquiry naam te khali bla bla kori kene eni itu file bond kori dile nohobo. Hornbill TV hodai stance ase truth logote, Hornbill TV pora bi itu observe rakhibo. Eneka offense next time te nohole bi eneka negligence karne bacha mora nohole bi eneka citizen harm hua laga kahani tu kun manu bi mercy nokoribo lage. Law and order ki ase, law procedure ki ase, law laga criteria ki ase, sob manu follow koribo. Aru ami khan bar bar ekta kotha appreciate kori ase, itu karne CSO Aboi ke itu din te eku harm nohoi kene, medical property bi eku vandalize nohoi kene, nohole bi medical laga staff khan ke bi kun bi hat nuchui kene, ekta calm situation aru ekta peacefully itu patience kori kene Govt of Nagaland laga higher authority ke etia tak tai khan rukhi ase. To we hope Hornbill TV la itu news sai ase kole, at least Mon district te thaka high profile politician khan bi hobi, ministers khan bi hobi, this kind of family belong kora ekta bacha harai joa pisote tai khan laga family responsibility bi apuni khan lobo. Aru tai khan laga manu mora tu mokhan ghurai dibo napare, hole bi tai khan laga mon te thaka bhabna kuntu jui ase, itu tu apuni khan laga sympathy pora he bon hobo nisina ekta mokhan bi hope kori ase. We hope mokhan aru ketia bi koribole naparibo. Itu last news hobo Aboi pora negligence karne manu mori ja tu. Aru eneka ekta sad story aji mokhan Hornbill TV logote apni logote ani ase. Kote ekta below poverty limit laga family laga ekta bacha unfortunate death hua karne etia sob jagate etu condemn hoi ase. Aru khali etu enekai bon hoi jaile nohobo, special inquiry hobo lagibo. Jodi kunuba pora itu galti korise, ki way te tai khan bi etu punishment hobo, itu uporte Hornbill TV always observe koribo.